Pojopýva che añuã ndéve g̃uarã che angirũ, che pehẽnguekuéra, mba'éicha joaitépa hína. Como cada día ñaime jeýma ñahesa'ỹijomi hag̃ua ñandekuéra ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ha ko'ápe ojevalese ko historia, en realidad ko comparación ñembojoja, parábola he'ise, del sembrador pe ñemitỹháre oñe'ẽ va'ekue Jesús. Ha péva ko registrado en los tres evangelios, oregistra Lucas, Mateo ha Marcos. Péro ko'ág̃a ojevalese el evangelio de Marcos rehe, porque upépe omyesakã porãiteve ñandéve la Jesús ñanembo'ese va'ekue upéramo guare. Ko capítulo 4, versículo 1 y 2-pe ko he'i ñandéve péicha, Jesús oñepyrũ oporombo'e jey yguasu rembe'ýpe, ha hetágui umi oñembyatýva Jesús jere rehe ojupi ha'e ha oguapy peteĩ kanóape, ha opavave opyta pe y rembe'ýpe. Upe guive ha'e oñe'ẽ chupekuéra heta mba'e rehe ha oipuru ñe'ẽmbojoja, he'ise la parábola hína, omyesakã hag̃ua chupekuéra pe he'iséva. Oporombo'évo he'i chupekuéra. Mba'e la he'ítava chupekuéra hína péva ñañomongetáta ko'ẽrõ, péro ko árape la akonsiderase nendie Jesús ko'ápe hetaiterei la oikóva hapykuéri. Ha ohechávo hetaiterei ha ojopýta chupe ha he'i ha'e la hembiguaikuérape, la idisipulokuérape, Ipukárã che la pene kanóa tajevalemi hese ha oike ha'e la y guive oguapy la kanóa ryepýpe ha upe guive ha'e oñepyrũ omog̃uahẽ la iñe'ẽ, la iñenseñánsa la isegidorkuérape. Ha ha'éngo no nopenái mba'evete circunstancia la omog̃uahẽ hag̃ua ñande la iñe'ẽ. Cualquier situación-pe ha'e oheka la oportunidad ikatu hag̃uáicha ombo'e. Ha ko'ág̃a péva pe mba'e la ñañomongetáta cada día jahávo. Jesús ñanderayhueteígui ou va'ekue ko yvy ape ári, ñanembo'e hag̃ua pe tape añetete ikatu hag̃uáicha ñande jaguata upéva rehe avei. Ko árape amondo g̃uarã peteĩ che añuã ha che pojopy, aipotei asegi ñakomparti ko Ñandejára ñe'ẽ porãite opaite ñande rapichándi. Jesús ja ojapopáma ojapomíva ñande rayhupápe. Ñañeha'ãke ñande avei ko árape jaguatami ijykére ha jaheka jejapópe hembipota ha'e ojerurehaichaite ñande. Añuã guasu ndéve g̃uarã ha terehasa porãite ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.